Ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hey! Mauran pa, Kuya Nald. Marayman. Summer na summer, nag-uuran. Uy, Happy Independence Day! Lahat nga ba tayo malalaya? Malalaya sa ating mga nararamdaman? Llama de apellido Vitorino y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Di ko aram ko yan, kung anong gigiribong ko ligdi sa mga nagtuturubong buhok na iniota. Pag tig susukray, nagsusunod man. Pag marana ang buhok ko, nagtitirindugan. Marauton pag ilingon sa screen, tagarin na ako nagbangs na di ko masabutan. Ay, marahay na pagkauto mga tugang. Ako po ang sa indong mga kaibanan ngunyan na sagod kita nin alauna nin pagkahapon. Aldaw ngunyan nin katalingkasan Independence Day. June 12, 2021. Iyon ay ni an ika 123 nga celebration ka na Independence Day di sa Pilipinas. Ay, mananarang po kami sa indong mga radyo, 729 kHz sa mga Berikan. Pwede man nito na i-search sa indong official, sa muyang official Facebook page, ang DZGB News Online. Pwede man kamong mag-download kang DZGB app sa inyong mga Play Store and maghiling sa samuyang YouTube channel. Speaking of Independence Day, batiyon tamanin happy birthday. Happy birthday kay Attorney Justin Batocabe. Ano? Happy birthday! Ha? Ano? Garima ako duta ka. Oy, happy birthday, Attorney Justin Batocabe. Aki po ka na dipontong si Congressman Rodel Batocabe. Happy birthday, Attorney. Speaking of Independence Day, mahiling ako digdiyo. Di ko sure kung ano ini. Sabi na, origin of the symbols of our national flag. Aram daw nindo naan dyan sa watawat kan Pilipinas, ining bandera ta, iba-iba bagang kulay na niyaon dyan. Ang white da dyan, so dyan baga pahalaba yan. Tapos may gari naka-side na triangle. Ining kulay puti na ini, ang nagsisimbola da ka ini, the emblem of the famous Society of the Katipunan, which by means of its blood compact inspired the masses to rise in revolution. Nagdisimbolo da ini kan komunidad kan Katipunan na nagpapailigman kan blood compact and poon kan pag-alsa kan mga Pilipino bilang sa paaginin sarong revolusyon. Mientras na ang tulong star baga dyan, nagsimbolize sa inikan tulong Darakulang Island, digdis archipelago kan Pilipinas, yung ining Luzon, Visayas, and Mindanao. Samantalang Aldao, itong San. Kang aki ako, nagdadamog mo na ako sa maestra ko. Oy, marahay na udto sa teacher ko kan sa Hekasi. And sa AP, sa kasi, ang teacher ko dyan, si Ma'am Michelle Andes. Dati siyang Miss Michelle Arganda. Nangunya, nasa Albay Central School. Ang sa AP, ang sa, Araling Panlipunan ko dati,
Pang grade 6 ako, si Ma'am Amina Cadayo, na nanangunan sa Mindanao. And kan high school ako, si Ma'am Andri Andatun. Sabi digdian na ang walong, ano nga po naman, race, sinag kang aldaw, ira yung nagsisignify kan walong probinsya na nagkaigwanin na revolusyon kontra sa Spanya, yun yung Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Laguna, and Batangas. Ini sa mga init na nagkaigwanin na pag-aalsa o pag-kaigwanin mga revolusyon kontra sa Spanish, ka nagaigwanin Spanish colonization. Ay, pero nga ning taon nga ni kita tig-colonize kan Espanya. Ini ang taon na day ko nagad malilingawan. Sabi kang 333 years. If di ako nasa sala. Oy, marahay na pagkahapon muna sa Nidans Pizza dyan sa Ginubatan and Naga City. Sa pagkakaramdam ko ngunan ang grand launching kang Nidans Pizza dyan sa Naga City. Marahay na pagkauto dyan and congratulations po sa manihamiento kang Nidans Pizza. Warin daw digdi magkakaigwanin na branch sa Legazpi. Oy, marahay na pagkahapon sa 31 naghiling sa muyang DZG Binuzo Online. Pakishare man daw. Marahay na pagkauto kay Kuya Jumel Rosare. Marahay na utuman kay Sir Joseph Nares. Sabi niya, hi ate kong maganda, ate Angel. Kuya Nald, kahapon sabi ko kay Kuya Manny, nata Kuya Manny, matubod kang magayon ako. Maray na uduman kay Ma'am Elena Secreto Lopez. Good noon po. Watching from Kabangan, Kamali. God bless. Maray na uduman oy kay Tita Daf. Maray na udo kay Tita Daf and kay Sir Jude Abarawa. Maray na pagkauto dyan sa Nidans Pizza. Maray na uduman kay VKV Marilia. Hi Angel, nakikita ka namin live. Opo, nakikita niyo ako pero hindi ko po kayo nakikita. Marahin na utuman dyan sa tugang ko na nakaantabay dyan sa Cagbacong, Legazpi City. Oy, marahin na pagkautuman kay Congressman Pido Garbin. Ora pa nin pigpalawas na update an DOH kung perangunan ang nagpositibo sa COVID-19 sa Bicol Region. Sabi ni 8488, Ate Angel, bako pa po malaya ang relief goods sigdi nakakulong nakatago pa po. So mga day pa po naaabot kang relief goods, pakihalat-halat lang. Tadi pa man po kaya yan sa sararoan na bagsakan, may distribute ang gabos na mga relief goods. Halat-halaton ta lang. Mga pag nagtaram na si Mayor kita po sa ngayon ako mag-release, duman kita mag-aram kung si sa mga day naka-receive na dapat ma-receive. Duman man sa mga tigpapaabutan o tigbabagsakan ka na mga relief goods, see to it man na kung ano ang dapat na itaos sa mga tao, itao man po and mapaabot. Sabi ni 8031, good noon po Ma'am Angel White, hehehe. Independence Day po and ano yun? Happy birthday kina Edison Pacheco and Pons Maliksi. Diyan po sa Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. From Jarel Aranya, God bless all over the world. Ang malaya lang dangunan Kuya Nald, ang may apelidong Malaya. Gabos-gabos ng gadsendo. Oy! Ano lamang ang sinong pigba pangurod tuwan dyan? Baad lamang may tada ka mo dyan? Or may nakaseparate na para sa atya na pamanggihan. Itaw naman ko na nindo. So, day pa nangungod to. Day ko nasabutan ini yung sabi ni 5779. Ma'am, maray na udo. Nakita. Ang ganda mo talaga. At ang boses mo nag-inganyo ang puso ko. Diyos ko, Lord. Wow!
Patawarin tayong lahat. Alegría Macarena, Ay, hindi. Lahat naman po tayo magaganda and gwapo. Based na lang po yan sa ano baga. Kaya the beauty is on the eye of the beholder. Macarena. Keme. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Sabi na, Ma'am Angel, nakita, nahihiya lang ako lumapit sa'yo. Baka hindi mo naman ako pansinin. Kawawa naman ako. Se llama Umida ka ni Kuya, panagrani sa ka ni, hold up to. Hindi, joke lang. Ay, daiman. Pamidbid lang ngaya ka muna. Ako po ngaya sa tagapag-antabay mo, kay man. Macarena que tu cuerpo, Di mo lang ano, ito baka bigwasan, charot. hala tu cuerpo, alegría Hoy, marahin na hapon kay Ma'am Riza Brimon Luna. Happy birthday to Ma'am Malu Albania. alegría y cosa buena. And pakibati man ang family VKV Marilia and marahin na udto kay Kuya Bob is also monitoring and kay Ma'am Christy Navarez. Hi Angel, pabati naman po ng Navarez family. Oy, halos gabos ng kadaklan. Oy, sa Santo Domingo pala, matindi ko yun ang curfew. 9 p.m. to 3 a.m. ata ito or 4 a.m. Cosa buena, hala tu cuerpo, alegría Macarena. Yan na, day na po magpasiro-sinurotil. Tu cuerpo, alegría Ta, Diyos ko, mairak man po kamo sa mga frontliners, ta, mati naman naan sa mga opisyales kan gobyerno. Grabe ang pagmamaliugot ninda na mapababaan na ang kaso kan COVID-19. Macarena sueña con el Corte Inglés. Malangan igdi sa Legazpi, sabi ni Mayor Noel Rosal, kaya medyo halangkawan na nagpo-positibo igdi sa COVID-19 sa Legazpi dahil na nagpapahiling na talagang seryoso sinda na ma-contact trace sa mga possible na contact person kan mga nainot na nagpositibo sa COVID-19. And talagang nag-aagrangay naman ang mga ospital na nasa full capacity naman sinda. Hala tu cuerpo, alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar. Oy, sa mga nagabiyahe po dyan, pakiluay-luway lang po ta kasubago nag-uran-uran. Macarena, Mahal na sa tinampo. alegría Macarena, que tu cuerpo. Sabi niya, kahit Sabado ba pwedeng mag-distribute kay ayuda ang barangay Tabi, Madam Angel? Macarena, Oo, unless may day pwedeng mag-distribute na may tiglakaw ngaya. Ta everyday man baga ko yan, may naka duty na tao sa barangay hall, di ba? It's either barangay Kagawad or barangay Tanod. Depende, maghalat na lang po kamo sa mga announcement man kan sa indong mga barangay kapitan. y cosa buena. Pero aram ko ang mga kapitan ni sa Legazpi, mga ano man yan very good man iyan sa pag-distribute kan mga ayuda. Para la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo, alegría Macarena. Macarena. Macarena, Macarena. Oy, marahin na pagka-udto kay Father Dave Ramoso dyan sa St. Rafael Parish and kay Kuya Ricky. And sabay ko naman si Kuya Manong Guard, si Sir na Aranya. Na hanggang sa ngunyan day ko pa aram ko may radyo na. Hala tu cuerpo, Wala pa. tu cuerpo es para dar la alegría. Isay lamang po tabi dyan ang may sobrang radyo. Itaonin doon sa kuya sa DCGB. Ihatod ko kay SG Aranya. Tapag naiiling ako, ngaya ma'am. Hala tu cuerpo, alegría Hay na po ngaya tabi sa radyo ko. Macarena. SG Aranya, mag-agad ka po tabi kay Kuya Bunjing. Kuya Nal, pa din na? Y se compra los modelos. Hoy, sabi ni Ma'am Marife Bitancur, pa-shoutout po sa Familia Bitancur and Lodronio. Salamat po and more power. Con el Corte Inglés. Y se compra los Salamat po sa gabos na nag-antabay sa 30 na naghiling sa kuyang Facebook live. Ngunya na sa paagi kang sa muyang official Facebook page na DZGB News Online. Paki-like and share po man po iyan para mas mapahiwas pa ang reach kan sa muyang istasyon para naman sa pagbariwas and paghatod nin mga marhay and mga updated na happenings digdi sa lokal and maginaman sa national. apellido Vitorino. Thank you so much. Ako po si Angel Mustaz, ang kagandahan ng South. So, bye-bye. Happy weekend, everyone. Happy Independence Day. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this week?